Welcome to the Welsh Department. This is a video giving you some information about the Welsh courses at AS and advanced level. Why should you choose Welsh? Well, it opens doors, you can study literature and also gain a better understanding of Wales and its language. It's a recognised academic course, and also we are all aware of the target to reach 1 million Welsh speakers. You could contribute to achieve this target. But I would also want students to choose Welsh because the language is important to them as individuals. Recent research shows that being able to speak and write to a high standard in Welsh can give you an advantage in your career. A wide variety of professions are seeking to recruit people who achieve a high standard in Welsh, from nursing, education and business to medicine, law and government. Welsh A-Level opens a variety of avenues. Students are able to participate in extracurricular activities, such as attending a residential course in Llanllyn arranged by Bangor University, participating in university lectures or competing in literary competitions and public speaking. Students are expected to achieve a B grade in both the language and literature GCSE course to be able to attain a high grade at A-Level Welsh. The Welsh Department's results have been consistently excellent. For example, 100% achieving A star to C grade during the past 5 years. There are 3 units in Year 12. Unit 1, which is an oral exam based on the study of a film and a play. Unit 2, which is a non-examination assessment of 2 written tasks to be completed in the school. And Unit 3, an exam on modern poetry and use of language. In Year 13, there are 3 further units. Unit 4, an oral exam on a set novel and a synoptic assessment, and 2 further written exams. Unit 5, which is the early Welsh legends and poems, and Unit 6, an appreciation of literature and use of language in context. What about listening to the opinion of some pupils and past pupils on why they believe choosing A-Level Welsh is a wise choice? Helo, Cara dwi, fel myfyrau blwyddyn 3 sy'n astudio Cymraeg, dwi'n teimlo'n engarddol iawn ynglŷn â'r iaith Gymraeg. Mae'r Adran Gymraeg wedi agor nifer o ddrysau a chyfleoedd I mi dros y blynyddoedd, o siarad yn hyderus I ddatblygu fy sgiliau ysgrifennu creadigol, sgil nid oeddwn yn ymwybodol ohono. Mae'r Adran Gymraeg yn adran gartrefol iawn, gyda thrawod sydd o hyd yn barod I helpu. Felly, ewch amdani. Helo, fy enw I yw Ysyllt a fi yn gweithio fel peirianwraig yn y maes rheilffyrdd. Nes I gymryd Cymraeg lefel A ynghyd â mathemateg a ffiseg, so dim pynciau mae lot o bobl yn cymryd gyda'i gilydd, ond fi'n teimlo fel oedd hwn yn bwysig iawn I mi I allu mi ddatblygu'r ochr greadigol fi'n defnyddio yn swyddi fel peiriannydd. Nath astudio Cymraeg alluogi mi ddatblygu ystod o sgiliau gwahanol, yn enwedig cyfathrebu, lle boed hyn yn siarad cyhoeddus drwy'n wneud ariadau llafar, neu yn sgiliau sgwennu traethawd, lle fi wedi gallu trosi nhw mewn un swyddi heddi, lle fi'n sgwennu lot o adroddiadau ffurfiol. Felly, bo fi heb astudio Cymraeg ymhellach ar ôl yn eflau, fi'n teimlo fel mae wedi bod yn bwysig iawn I ddatblygu y sgiliau doedd y pynciau arall yn i'n astudio ddim yn datblygu cweit gymaint, a mae rhain yn sgiliau fi'n defnyddio yn yngwaith I bob dydd heddi. Felly, byddwn i'n awgrymu I unrhyw un, bod chi ddim yn ystyried cymryd Cymraeg ymhellach I ystyried fel lefel A. Fy enw I yw Dafydd Llywelyn, a dwi'n astudio meddygaeth yng Nghaerdydd. Byswn i'n argymell I unrhyw un astudio'r Gymraeg ym maes y Gwendraeth, oherwydd mae'n rhoi sgiliau chi'n mynd I ddefnyddio yn y dyfodol. Enghraifft I fi, fel myfyriwr meddygaeth, dwi'n siarad gyda chleifion yn yr ysbytai yn Gymraeg, dwi'n ysgrifennu traethodau yn Gymraeg, dwi'n siarad gyda fy nhywtor a darlithwyr yn Gymraeg, a mae astudio Cymraeg at lefel uwch wir wedi fod o fydd enfawr I mi. Mae'r Adran Gymraeg hefyd yn adran wych yn yr ysgol. Maen nhw wastad yn bodlon helpu ac yn fodlon gwneud unrhyw beth
i adael i chi cyrraedd eich wir potensial. Gyda fi er enghraifft, roedd angen mi gyrraedd graddau a nath yr adran Gymraeg helpu fi gyrraedd y graddau hyn er mwyn galluogi fi astudio yng Nghaerdydd. Felly, please, dywisiwch astudio Cymraeg ym maes y Gwendraeth. Bydden ni'n annog unrhyw un i fynd amdani i astudio Cymraeg fel pwnc safon uwch, a mi fod e'n bwnc sy'n agor llwyth o ddrysau a ddim yn cyfyngu chi i un llwybr gyrfa penodol. Nes i ddatblygu llwyth o sgiliau gwahanol wrth astudio Cymraeg, fel rai creadigol, ond hefyd sgiliau dadansodol, mynegu barn, a sgiliau llafar, a mae'r rhain i gyd yn sgiliau sydd yn helpu yn y pen draw trwy'r brifysgol, ond hefyd i gael swydd fel golygydd stori a rhaglen dyledu pobl y cwm erbyn hyn. Felly, fi'n credu'n gryf bod astudio Cymraeg fel pwnc safon uwch yn gallu agor llwyth o ddrysau i'r dyfodol mewn sawl maes. Felly, cerwch amdani. Helo, Hannah fi, a fi'n gweithio fel golygydd ar trawsgrifiad yn Senedd Cymru. O'n i'n gyfieithydd ac yn gyfieithydd ar y pryd cyn hyn, felly mae'r Gymraeg wedi chwarae rhan hanfodol ym mhob swydd fi wedi cael. A dewis Cymraeg fel opsiwn safon uwch yw un o'r dewisiadau gorau nes i, a mae fod wedi siapio mywyd gyrfaol i hyd yn hyn. Byddwn ni heb gyrra lle fi wedi cyrraedd heddi heb ddewis y Gymraeg fel opsiwn, ac mae'n marchnad swyddi sydd mor gystadleuol fel y Gymai. Mae'r ymgeiswyr sydd ar sgiliau hyn, cyfieithu, golygu, dadansoddi llenyddiaeth, gweithio mewn tîm, ysgrifennu ereithiau ag ati, maen nhw ar y blaen. Fi dal yn cyfeirio yn ôl at bethau nes i ddysgu yn y gwersi Cymraeg bod fi wedi bod yn cyfieithu ers dros 7 mlynedd. Os ydych chi'n debyg i felwn i'r ysgol ddim rili'n siŵr beth i astudio, byddwn ni'n argymell chi ddewis y Gymraeg. Mae'n bwnc mor ddiddorol ac eang, a dyw e ddim yn cyfyngu chi ar ran pa lwybr chi am ddewis yn y dyfodol. Fi'n nabod pobl sy'n nawr yn difaru peidio dewis y Gymraeg, a mae byddai'r pwnc wedi bod o fydd iddyn nhw wrth ymgeisio am swyddi. Mae medru'r Gymraeg o safbwynt ieithyddol a'ch dealltwriaeth chi o hanes a diwylliant y wlad mor bwysig yng Nghymru heddiw. A thrwy ddewis y Gymraeg fel opsiwn safon uwch y byddwch chi'n datblygu'r dealltwriaeth hon. You are welcome to contact me, Dr. Norn Evans, or any of the other Welsh teachers at the school for more information about the course.